Pamirsa, kawéntenan orang dalam pemantauan utawi ODP COVID-19 ring Kabupaten Buleleng sayan nincap. Ngantos rahina Redité galah sandé, akéhnyané ODP ring Buleleng 260 diri, sané akéhan saking pamikarya kapal pesiar. Parindikan punika kabaosang olih Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Buleleng Gede Suyasa. Nganutin saking data Satuan Tugas, ngantos mangkin pasien dalam pengawasan inggih punika pat diri sané kawéntenanipun kakantenang kantun degdeg. Nanging akéhnyané ODP sané sadurungnyané 58 diri ngantos rahina Redité galah sandé ring tanggal 22 Maret warsa 2020 nincap dados 62 diri, luiré 28 diri sampun kagenahang ring ruang isolasi ring Rumah Sakit Giri Mas tur katarkayang polih naenin kontak sareng pasien 03 miwah 04. Tiosan punika, tim Satgas rauh mangkin kantun nyelehin angga sané madué riwayat malancaran ka dura negara raris ngranjing ka Buleleng. Sasampun kaselehin, kapanggihin 260 diri ODP sané akéhan saking pamikarya kapal pesiar. Kawéntenan samian ODP inucap rajeg kaselehin olih petugas medis ring puskesmas wewidangan irika. Sebanyak 62 orang yang terdiri dari yang kontak erat dengan PDP ada 59 orang, riwayat perjalanan ke luar negeri tiga orang. Lalu untuk 62 ODP tersebut, 18 masih diisolasi di Rumah Sakit Pratama Giri Mas, 10 orang ODP yang memiliki kontak risiko tinggi dengan PDP sudah diambil spesimennya pada tanggal 20 Maret 2020. Selain ODP tersebut, saat ini kita juga sedang memantau orang-orang yang mempunyai riwayat perjalanan ke luar negeri. Yang dipantau ada yang membawa HAC, kemudian itu jumlahnya ada sebanyak 260 orang. Jadi kalau kemarin 221, ya, yang sekarang 260 orang. Jadi naik kurang lebih sekitar 39 orang. Gede Suyasa taler ngwewehin sampun nugasang langkungan 40 diri perawat miwah dokter ring RSUD wiadin Rumah Sakit Giri Mas. Suyasa mastikayang kawéntenan perawat wiadin dokter ring Buleleng puniki séhat. Komang Yuda, Bali TV.